Gaav Seng aac, meih yaac cuotv daaih za'gengh meih die mbuo cuotv oc. Wuov Meix Seng, Laa Seng, yie nor meih Gaav Seng cuotv daaih za'gengh aqv. Happy tonight, boy. One, two, three. Happy. One, two, three. This is a mighty big family. Happy birthday to Jiu aac, meih tov meih guangc meih la'bieiv gorng jienv naaic, maaih daaih caux jienv mbuo amx, caux jienv mbuo ziux. La'eix aac, nduov la'eix, eix zoih naaiv aac, meih bingx haaix norm dorngx fai? Yie mbuo nduov daaih maah, daaih maah, tov meih daaih caux jienv maaih daaih, daaih oc. Daaih diex hnoi yie mbuo mv buatc eix zoih naaiv yie naaiv aqv, daaih. La'eix guangv aac, daaih. Eix zoih caux eix guangv mbuo mv duqv bingx haav gorngv oc, yie mbuo buatc nyei oc, daaih oc. La'eix nyaam aac, nduov mbuo zungv oc, nzuih zungv daaih daaih. Zaih Miangh, Jiu nyaam aac, mbuo zungv mbuo duqv bingx wuov ndiev go oc, yie mbuo buatc nyei oc, mbuo njongh daaih oc. Naaiv ziux daaih nqa'haav hingv naaic mbuo duqv buatc lauh nyei. Nduov tov mbuo yietc zungv yiem ndiev eix nyaam aac, mbuo zungv duqv bingx ndiev njongh daaih oc. Daaih naaiv mbuo ziux daaih nqa'haav hingv naaiv. Saeng-fin ninh ziux daaih za'gengh yaauc nyei. Wuov Cengx Dorngh, tov wuov Cengx Dorngh caux jienv Saeng-Jien, mbuo yiem Sacramento daaih mv baac mbuo biaux mingh mv baac naaic mbungv yie mbuo nyei mbungv orv mbuo hnangv hnangv, mbuo tov mbuo daaih caux jienv mbuo aengx amx norm fangx oc. Yietc zungv daaih oc, tov mbuo yietc zungv daaih oc, Saeng-Jien aac, Cengx aac, daaih. Tov mbuo guangc mbuo ziangh hoc daaih maah, daaih. Daaih, daaih, daaih. Yie mbuo norm mbuo gengh mingh go haic, mv baac norm fangx yie mbuo mangc nor mbuo sueih mbuo ganh hnamv aqv oc. Tov mbuo haaix daaih nor yietc zungv daaih. Yie aengx buatc dauh wuov heuc Sux Gueix nor, mv baac Sux Gueix longc leiz wuov dauh mv zeiz Sux Gueix wuov leiz zioux wuov dauh. Sux Gueix mbuo nduov zungv daaih naaiv, daaih Sux Youz aac, daaih. Daaih tov meih daaih maah, daaih, daaih, daaih. Daaih oc, daaih. Meih ganh ndoqc haic zeiz jienv naaic daaih ceix mbuo maah, daaih. Daaih oc, zungv daaih, daaih. Saeng-Jienv aac, cengx aac, daaih. Mbuo gengh mv daaih nor yaac yie mbuo gorngv ndongc naaiv lauh, mbuo haih jiex duqv guangc duqv hnyouv yaac baac. Sux Youz aac, yie gengh tov meih daaih caux jienv aac nor maah oc. Nqox dauh ndeic wuov. Nqox dauh, nqox dauh aac norm gaax. Ndeic wuov liouh nyei muoc mbuo yietc zungv daaih maah. Liuz nor mbuo naaiv nor yie hiuv duqv nyei lorqc, mbuo camv nyei mv baac mbuo aamx mv gaengh nangc nzengc. Liuz aav dangh aengx maaih baan mbuo aamx mbuo haih nziaauc doic deix yietc zungv yie aengx tov mbuo daaih za'gengh aamx fangx aqv. Wuov ndau maaih domh nauz mbuo gorngv njiec mbuo deix naaic deix yaac njorqc njorqc nyei wuov yie buatc mbuo naaiv saauv mbuox nor daaih saauv mv gaengh hingh lorqc, mv baac maaih camv nyei mbuo. Naaiv mbuo ziangh hoc naaiv maaih ndaauv nyei, mbuo mv zuqc huaang aqv, mbuo deix nyei aamx jienv fangx mingh aav dangh naaiv mbuo haaix dauh yaac zuqc caux daaih aamx nzengc. Hnangv gorngv nor mbuo aamx daaih zoux haaix nyungc yaac deix nyei mv gorngv lorqc, mv baac mbuo aamx daaih liouc jienv nqa'haav. Liuz fun-faqv buatc hnangv gorngv nor mbuo diev, mbuo liouc duqv lauh, dieh hnoi mbuo center cuotv daaih nor mbuo liouc naaiv liouc jienv ndiev center wuov nqa'haav mbuo fun-faqv ziex doic fun-faqv corc duqv mbuo buatc nyei nyungc. Laengz zingh, laengz zingh camv-camv, laengz zingh camv-camv nyei. Deix nyei wuov yie aengx buatc maaih dauh aac, Zanc Zoih Zou aac. Zanc Zoih Zou mbuo i hmuangv zanc daaih ceix aamx fangx aac. Liuz aqv. Ok, nyei laengz zingh. Duqv gaengh dongh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Laengz zingh, laengz zingh camv jiex oc. Ok, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv. Happy birthday to you. Happy birthday. Ok aqv. Nda'yuov daaih orn aac, betv nyaam zuqc ziangx ga'naaiv aqv nzoux daaih. Nyei buatc fu'jueiv cuotv daaih lamh mbong niaa. Nda'yuov daaih orn aac, betv nyaam zuqc ziangx ga'naaiv aqv nzoux daaih. Nyei buatc fu'jueiv cuotv daaih lamh mbong niaa. Nda'yuov yie oix zoux daaih special nyei lorqc, mv baac za'gengh ih zanc betv nyaam mv yiem naaiv mbuo yaac haiz fu'jueiv gorngv lauh daaih nor yaac mbuo mv maaih ziangh hoc yaac daaih liuz mbuo birthday se jienv aqv. Liuz nor yie mbuo aengx bun norm cake ninh mbuo zien-zien nor yie mbuo oix koi bun ninh mbuo nyanc daaih nor mv baac laaix yaac zoux gau naaic maiv nangc horpc maah. Mbuo ganh zoux gau jauv maiv nangc horpc liuz nor mv baac mv haih fu zoux maaih yie dauh gorx geh naaiv. Liuz nor betv nyaam mv yiem mv baac ninh mbuo ninh yiem yaac daaih ninh mbuo i hmuangv nyei birthday zungv aqv. Ninh mbuo i hmuangv daaih douz juang mienh, ninh jiez zaangc gorn, betv nyaam jiez zaangc dueiv. Aeqv, hnangv maaih yie mbuo i hmuangv zungv douz juang mienh, yie mbuo yietc zungv jiez zaangc dueiv aqv. Aeqv, yie hnyangx gorn ninh hnyangx dueiv hnangv. Liuz nor yie gapv daaih yie mbuo mv deix biei hmuangv mienh naaiv ndui yie deix dorngx, daaih nitv jienv fatv nyei. Liuz nor yie mbuo aengx deix nyuoz i norm cake naaiv yie mbuo bun norm ninh mbuo oix zuqc deix nyuoz longx hnyouv. Se yie aengx tov mbuo yietc zungv tengx jienv yie deix nyuoz nzingh mv nzunc naaiv aqv. Yaac mbuo ganh hiuv nyei oc, zeiz mv zeiz mbuo nyei deix mbuo orv laanh nyei laangc deix nyuoz daaih saeng wuov, mbuo aengx mv zingh bun ninh nor, dieh hnoi ninh yaac mv goux mbuo benx aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Mbuo nyei zeiz mv zeiz mbuo nyei ziouv mienh aah, mbuo gengh oix zuqc deix nyuoz longc hnyouv nyei, deix nyuoz daix ninh, ninh cingx daaih ninh yaac goux duqv mbuo longx nyei oc. Liuz nor tov mbuo yietc zungv cingx jienv zingh oc. Mv zeiz mbuo zingh nor mbuo cingx jienv tengx jienv zingh bun ninh mbuo i hmuangv. Ok, betv nyaam ih zanc deix nyuoz mv kungx mv baac deix nyuoz bun ninh ganh aqv, caux jienv betv nyaam nyei. Ok, nyei mbuo zungv tengx jienv zingh oc. One, two, three. Happy birthday. Mbuo ih zanc mv zingh daaih. Mv zeiz mv benx aqv, mv zeiz mbuo zuqc zingh nzunc aqv. Oix, gaeqv jiex meih daaih zoux aqv, meih daaih zingh oc, meih yaac zingh guenx aqv. Daaih happy birthday lorqc. Bun daaih mbuo nyei aqv, bun daaih mbuo daaih saeng aqv. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Zanh Ngorc. Happy birthday to you. Ok, yie tov laengz zingh nyei deix i gu'nguaaz-fun oc. Da'yietv naaiv Zanc Buv dauh youz nyei cuotv seix ziangh hoc liuz, yie mbuo doz norm hnyangx nyei mienh aqv. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo deix gu'nguaaz-fun oc, meih mbuo faam mbuo gauv mbuo ninh mbuo aengx haih maaih. Tov laengz zingh camv jiex oc. Meih aac, ninh mbuo nyei faam aac, gauv mbuo yietc zungv aac, laengz zingh camv. haiz laengz zingh meih mbuo nziex nyaanh. O, bun meih yiem naaiv jiex mingh, nyaanh zinh yaac maiv daaih longc, ndortv wuonc zoux nyungc yaac ziouc zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh yaac maiv daaih longc. Meih yaac maiv zuqc hnamv camv, maiv gunv baac dauh dauh cuotv qangx. Daauh zungv mienh zeiz dangh mengh fouv, maiv faanv maiv gox, yie nyei biauv yiem o loz-youz. Baaux daaih meih zingh haaix dauh duqv dingc tengx goiv deix saah. Jiex mingh wuov hingh nqa'haav, ziex yie baaux daaih haaix gauh yaauc deix. O, bun meih yiem naaiv jiex mingh, nyaanh zinh yaac maiv daaih longc, ndortv muonc zoux nyungc yaac ziouc zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh yaac maiv daaih longc. Meih yaac maiv zuqc hnamv camv, maiv gunv baac dauh dauh cuotv qangx. Baaux zungv mienh zeiz dangh mengh fouv, maiv faanv maiv gox, yie nyei biauv yiem o loz-youz. Baaux daaih meih zingh haaix dauh duqv dingc tengx goiv deix saah. Jiex mingh wuov hingh nqa'haav, ziex yie baaux daaih haaix gauh yaauc deix. Nzung gaengh ziangx oc, maaih diuh nzung oc, duqv mingh haaix oc. Mbuo tiuv duqv dien jangx waac lorqc, mv baac cuotv jienv oc. Aa, daaih ดนตรี cuotv, mbuo ganh tiuv jangx waac daaih ดนตรี oc. hnangv nqoi. Bun meih yiem liuz yiem yiem. Yie bieqc mbu'ndongx meih nyei. Ok, hnangv nor nyei yie zuqc gorngv jienv waac duqv nyei haac oc. Ok, nyei nor mbuo ziangh hoc nangc gaux nor, yie gorngv jienv waac lorh nyei fangx mingh. Yie se tov laengz zingh camv jiex ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zoux duqv ndie hnangv mbuo gorngv nor gengh se lengc jeiv haic nyei daaih bun yie mbuo i hmuangv. Yie se daaih tov laengz zingh camv jiex ninh mbuo oc. Nyei nyaam mbuo, nziex mbuo, muoc mbuo, dorc mbuo, yietc zungv miangh mbuo, gou mbuo, yietc zungv caux jienv oc. Tov laengz zingh mbuo camv jiex liuz nor mbuo zuqc liuz hnangv mbuo gorngv nor, mbuo lamh nzengc mbong liuz jiex daaih. Jiex yie mv baac hnamv ziangx guiv gorngv deix hnangv naaiv nor liuz, bieqc cuotv dauh mbu'ndongx qangx naaiv za'naaiv la'kuqv mingh niaa. Liuz nor, dangh yie hnamv cuotv cuotv yie daaih gorngv. Ok, nyei baac nzung oc, kaav yie waac nzunc. O, jiex mingh yie mbuox taux mbuo, zungv dauh kaav yie waac mbuox taux ndeic nyuoqv yietc zungv mienh muoz mbuo daaih tengx wuov mbuo ih hnoi mbenc naaiv. Mbuo yaac mv nangc zuqc ndeic nyuoqv mbuo naaic mv mingh hnoi dieh yangh jiex mingh jiex daaih, tov mbuo nzung cuotv naaiv mbuo yietc zungv za'gengh cuotv daaih houc deix yie nyuoqv. Jorm deix mbuo yietc zungv lamh nzengc mbong. Yie buatc mbuo mv kangv lamh mbong mbuo kungx souv wuov ndiev qiex jienv aac, hnangv mbuo gorngv nor ndeic nyuoqv, hnangv janx waac gorngv nor boring aac, daaih mv maaih haaix nyungc. Naaiv tov mbuo nzung oix deix mbuo yietc zungv cuotv daaih caux jienv houc deix naaiv ting jangv nyei. Za'gengh hnoi mbuo mv daaih houc yie mbuo nor, yie mbuo haiz mv jorm nyei. Duqv mbuo naaiv mv nangc oix yie mbuo fai nyei. Liuz nor yie haiz maaih deix deix nyungc nor namv nyei nor. Liuz naaiv tov mbuo daaih yietc zungv cuotv, da'faanh mbuo daaih nziaauc nyei yaac zeiz oc, nzung cuotv naaiv, nzung oix nor mbuo yietc zungv caux jienv cuotv. Ok, nyei tov laengz zingh. ສາວງາມຊາບຊຶ້ງ ດຸດເດີ Naaiv ndau wuov nyei, ninh mbuo maaih 13 dauh mienh gapv daaih liuz, ninh mbuo bun mv beu naaiv ndau wuov ของขวัญ meih mbuo, hnamv daaih meih mbuo i hmuangv yaac ndau wuov, dauh dauh gorngv ndau wuov mbuo yietv buatc nor hnamv daaih mbuo zuqc oix. Liuz yie mbuo yaac hnamv cuotv haaix nyungc gorngv daaih zoux bun meih mbuo i hmuangv oc. Ndau wuov ninh mbuo sieqv dorn wuov guanh ninh mbuo zoux norm show bun mbuo special nyei, surprise bun mbuo nyei oc. Liuz jiex daaih yie mbuo ndau wuov yietc zungv ninh mbuo aengx gapv duqv deix, gapv jienv nyaanh, gapv jienv hnyouv. Naaiv se gorngv zingh nyeic hnangv, mv zeiz, maiv maaih jaax-zinh lorqc, mv baac en zingh bun mbuo liouh jangx. Ndau wuov, hnyouv mbuo i hmuangv zipv dangh norm caux jienv oc. Aamx nyei lorqc, aamx nyei lorqc. Hnyouv meih gorngv dorngx. Ok, mv norm naaiv meih koi, naaiv meih koi longx oc. Gu'nyuoz jaax haiz ninh mbuo gorngv gu'nyuoz naaiv maaih cake, jiex muangx dangh tiux yiem naaic cuotv daaih mv bei naaiv. Lamh mbuo buatc haaix nyungc naaiv, nzueic duqv. Hnangv mbuo gorngv nor, ndeic wuov maaih, yie aengx daaih nor, hnangv mbuo gorngv nor maaih ndeic wuov, mbuo mienh waac gorngv haaix nor zuqc zuonx mbuo gorngv zaah youz aac. Hnangv nor oc. Ok, ndeic wuov, ga'hlen naaiv aengx maaih gaeuc caux jienv yie oc, yie mbuo. Ok, tov laengz zingh ndaaih yie, tov mbuo yietc zungv tengx jienv yie ndeic wuov mbaix buoz, laengz zingh yie ndeic wuov gorx mbuo i hmuangv aac. Tov hnangv jiex gorngv nor, yie ganh laengz zingh naaic heuc hnyouv nqaai mbuo tengx yie mbaix mbui nyei aqv oc. Oc. Ok, tov laengz zingh. Jiex daaih nor, ndeic wuov, mv norm naaiv jangx wuov dauh youz gorngv ziux king gingx naaiv mangc buatc mbuo ganh. Aengx ninh mbuo aengx ndeic wuov mv ginv jiex, hnangv ziqc gorngv jiex daaih nor, ninh mbuo i hmuangv, caux jienv nyei maa aengx caux yie dauh weiv aac, maiv weiv ninh mbuo tengx duqv yietc dauh domh yangh yie, ih hnoi mbuo nyanc naaiv corc mv ginv jiex oc. Ninh mbuo aengx ganh ca'lengc aengx bun duqv deix nyei yie mbuo i hmuangv nyei wuonh nzuonx deix nyei, jang ninh gorngv wuonh wuov oc, yie mbuo nyei wuonh. Ninh mbuo aengx bun duqv 400 dollar. Nyanc hnoi naaiv ninh cuotv deix nyei bun yie mbuo, mbuo zorqv lai naaiv aengx cuotv 400 mi'aqv, mv baac se mv nzunc aengx cuotv 400 aengx bun jienv yie mbuo. Tov laengz zingh camv jiex deix nyei hnangv gorngv nor, mbuo nyei muoz-doic caux mbuo nyei domh mienh yietc bien oc daaih yiem ninh mbuo cuotv deix nyei Janx-Taiv deic-bung daaih taux naaiv deic-bung aengx caux yie mbuo daaih, yie mbuo juangc biauv taux ih zanc aqv. Hnangv mbuo gorngv nor, dorh yie mbuo ganh daaih gorngv yaac daaih zeiz oc. Deix nyei yie mbuo juangc biauv nor, funx daaih se daaih taux naaiv deic-bung naaiv, ninh mbuo 83 wuov taux naaiv daaih yiem taux ih zanc naaiv funx daaih deix nyei 20 hnyangx aqv oc. Deix nyei yie mbuo daaih juangc nyei biauv ih zanc yie mbuo i hmuangv, deix nyei i muoz, ninh mbuo i junh nziex yie mbuo daaih juangc nyei biauv, juangc jienv hnaangx nyanc, juangc caeng lai zouv yie mbuo daaih hnangv nor nyanc, daaih hnangv nor yiem nyei. Nyei maa seix gaengh jiex naaiv yie mbuo se daaih hnangv nor yiem jienv mingh. Daaih tov laengz zingh deix nyei ninh mbuo yaac hnangv yie gorngv nor daaih ninh mbuo zoux yie mbuo nyei gorx hnangv meih gorngv deix nyei daaih gorx deix weic ziangh, daaih gorx nyanc ziangh weic fuqv muv nor fov. Daaih weic mbuo domh mienh, deix domh mienh ndortv nziouv mingh daaih ninh mbuo zoux yie mbuo domh mienh aqv. Se daaih tov laengz zingh ninh mbuo. Yaac maiv haaix nyungc maiv gorngv aqv, ok, hnangv nor yie haiz nyungc mun naaic gorngv mv cuotv, se gorngv nzengc yaac maiv naaiv. Naaiv yie mbuo hnangv nor goiv da'njaaux aqv. Naaiv nor yie mv baac mangc mv nangc hiuv, maiv koi mengh baeqc, duqv koi duqv taux naaiv fai maaih dieh dorx nyei fai. Ok nyei, deix tov la'eix tengx yie doqc dangh deix fienx oc. Laengz zingh camv jiex. Jaa yie daaih youz gorngv ninh laengz nyiex naaiv nor, mbuo daaih lamh deix nyiex daaih nyei naaiv nor, daaih mv nyiex nor zuqc deix yie hnengx zuqc buoqc laaiv nyei. Tov laengz zingh mbuo maaih mbu'ziex dauh yaac zeiz deix nyei wuov, tov laengz zingh mbuo camv jiex oc. Naaiv deix ของขวัญ naaiv dongh deix mienh bun daaih oc. Nyei wuov naaiv Hin caux Fu'nyuonh, Sai Deix, Mei Lai caux Caan Zoih Saeng Li, Zaih Daqv caux I Seng Saeng Li, Naaiv Saan Saeng Li, Mei Hin caux Jou Fong, Mei Dorngh caux Fu Zoih Sai Jaux, Manv Jiem caux Saeng Gueix Sai Fong, Goiv Jiem caux Waanc Liemh Sai Jaux, Caan Zoih caux Fu Jiem Sai Deix, Muangx Ziuh caux Jiem Buv Sai Jaux, Faan Siouc caux Caan Orn Sai Li, Muangx Zoih, Waanc Jiem Sai Jaux, Liuh Fei caux Daaih Jiem Sai Jaux. Happy birthday nor. Ninh gorngv, Mbiaangx mbuo yietc zungv naaiv, tov mbuo yietc zungv tengx yie mbaix nzunc buoz mbui nyei oc. Deix yie laengz dauh zingh ninh mbuo, ninh mbuo gengh zoux daaih ba'laqc liangx jeiv haic bun mbuo hnangv mbuo gorngv mbuo mienh waac nor, mbuo mv gaengh mbu'jiex wuov oc. Tov laengz zingh camv. Jiex ndau wuov da'yietv laengz zingh nyei fu'jueiv nyei meih mbuo nyei gauv nyei ndau wuov faam mbuo yietc zungv, ndau wuov cingx daaih ndau wuov longc ninh mbuo nyei za'eix ninh mbuo cingx daaih zoux duqv cuotv daaih hnangv nor. Yie duqv laengz zingh camv jiex nyei fu'jueiv. Aengx jiex daaih yie aengx laengz zingh camv jiex ndau wuov mienh muoz cien-ceqv, ndau wuov fu'jueiv ninh mbuo hnamv duqv taux zoux hnangv nor mv baac ninh mbuo mv haih zoux mv mingh. Mbuo zaux naaic ninh mbuo mv haih zoux mv mingh. Ndau wuov se daaih ndau wuov laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz daaih kouv ndau wuov ziex hnoi cingx daaih haih zoux duqv hnangv nor cuotv daaih. Ndau wuov yie duqv laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih yie aengx laengz zingh camv jiex nyei juoh, nyei baeqv ndau wuov zinh hingv yie wuov ngaanc Janx-Lauv deic-bung mbuo yaac mv buatc jiex doic orqc. Liuz taux naaiv daaih ndau wuov se daaih juangc jienv dorngx yiem taux ih zanc. Haaix nyungc mv hiuv yaac maaih ninh mbuo ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx maaih zeqc naanc yaac maaih ninh mbuo ndau wuov daaih goux yie mbuo, ndau wuov yie duqv laengz zingh camv jiex. Ndau wuov ninh mbuo daaih zoux yie nyei diex maac yietc bien aqv. Ndau wuov laengz zingh camv jiex. Ndau wuov aengx jiex mingh, ndau wuov yie aengx laengz zingh taux nyei juoh mbuo nyei juoh zoih nyei juoh orn nyei muangx mbuo, ndau wuov liouh nziex mbuo, ndau wuov baav nziex mbuo yietc zungv. Mbuo ndau wuov se daaih hnamv taux mbuo gengh hnangv mienh gorngv special jiex, mbuo ndau wuov aengx lengc jeiv aengx zoux duqv daaih nor bun yie. Yie mbuo gengh se laengz zingh camv jiex yaac ndau wuov gorngv laengz zingh yaac gengh gu'nguaaic laengz zingh hnangv, yaac maiv maaih nyungc gorngv haih ndau wuov dapc nziex duqv jiex mbuo gorngv nziaauc doic mbuo juoh nziex doic nyei zingh en aac, se daaih ndau wuov joux baeqc waac ndau wuov dapc nziex mbuo. Ndau wuov se daaih maaih naaic caux jienv juoh se mbuo yietc zungv haaix nyungc yaac maaih mbuo ndau wuov cingx daaih haih zoux duqv cuotv daaih ndau wuov ndongc naaiv nyei ndau wuov bun yie longx hnyouv camv, yie laengz zingh camv jiex naaic mbuo yietc zungv nyei waac gorngv njiec nzengc mbu'naaiv ndau wuov se daaih laengz zingh camv jiex. Ok. Yie mbuo da'nyeic zoux duqv special suit aqv, yie mv baac da'nyeic wuov zanc hnamv mbuo gorngv nor mbuo bieqc jienv zoux mv baac nziex ganh maaih norm feeling mv baac yie ziouc hnamv daaih hnangv naaiv se daaih hnamv zuqc mbuo nyei mienh muoz ih zanc naaiv mbuo ndau naaiv ziux fangx jiem jiex daaih naaiv ziouc da'nyeic maiv maaih mienh ziux duqv nzueic nor yie se heuc ndau Saeng-Fin Youz aqv ninh. Ninh yaac ih zanc naaiv funx daaih mbuo ndau California nor ninh daaih funx daaih ninh ziux fangx ninh zoux daaih ninh yaac zoux duqv longx, ninh ziux daaih da'nyeic cuotv ga'nyiec dorh daaih bun mbuo mienh muoz mangc ninh yaac zoux duqv da'nyeic longx nyei. Yie cingx daaih hnamv zuqc da'nyeic mv baac oix zuqc heuc ninh daaih ziux norm fangx wuov fu'jueiv yaac ninh hnamv mbuo gorngv nor da'yietv fu'jueiv yaac zoux duqv kouv gorx. Liuz naaiv yie ziouc ziux jienv bun ninh mbuo nqa'haav hingv zeiv-fun mbuo nyei seix jiex mv baac ninh mbuo se duqv buatc liuc jienv bun ninh mbuo dorh zuqc mbuo nyei seix jiex mingh ninh mbuo se zoux zorqv daaih bungx caux haih buatc mbuo nyei. Liuz nor ninh mbuo dauh dorh jiex gorngv jiex daaih wuov mbuo taux nziouv deix nor corc daaih haiz nyei, maaih deix nor corc daaih mv gaengh haiz orqc. Yie mbuo i muangv wuov zanc naaiv yie mbuo da'nyeic yietc zungv ndortv naanc mienh daaih, da'nyeic buangh doic mbuo, da'nyeic gapv doic daaih yiem daaih hnangv mbuo mbenc deix baav hnaangx zaamv hnangv. Za'gengh yie mbuo yiem jienv duqv 30 hnyangx aqv. Ih zanc naaiv ih hnyangx naaiv buangv 30 hnyangx aqv. Yie mbuo i muangv yiem gapv doic daaih naaiv. San nziex mbuo, san youz mbuo, ndau wuov ih hnoi se ndau wuov zoux mbuo nyei cuotv seix hnoi nyei, ndau wuov yie muoz yietc zungv mienh muoz daaih naaiv ndau wuov hoc mbuo tengx mbuo zoux liuz ndau wuov yaac longx lorqc. Mbuo ndau wuov yiem naaiv mingh ndau wuov wuonh yaac nzuonx daaih hoc jienv mbuo, mbienx jienv mbuo. Ndau wuov yie mbuo yaac mienh gox mienh la'guaih zoux pli plaaix nyei ndau wuov se gorngv hnamv zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic haiz hnamv haic yaac haiz hnamv cuotv haaix nyungc, ndau wuov zoux bun mbuo, ndau wuov se la'guaih zoux daaih naaiv bun mbuo mienh muoz doic haaix dauh duqv buatc se mv duqv jatv yie mbuo oc. San nziex yie maiv hiuv nyei, yie mbuo mienh gox mienh yie ganh maiv zoux, la'guaih zoux deix bun meih nduov mangc mv baac da'nyeic wuov nyei buoz-zaux baamh ngaengc nyei maiv zoux, zoux daaih yaac dorh mbuo mv jiex nyei, zungv haiz yaac mv faang mbienc. Mbuo yaac gox liuz aac, zuqc wuov mv dorh horngh mbuo daaih zoux, mv baac haiz ba'laqc hnamv haic meih. Liuz mv haih yaac da'nyeic wuov daaih zoux. Liuz mv baac se nduov zoux liuz gorngv bun meih gorngv njiec nqaang, meih gorngv nyei cing-jin beng ginv taux daauh taux meih. Yie gorngv waac mv mbui mv baac haiz zuqc gorngv duqv dien. Gorngv diqv dien bun san nziex mbuo san youz mbuo. Yie gorngv waac mv mbui gorngv dien hnangv nor wuov nyei laengz zingh mbuo gorngv heuc yie mbuo daaih naaiv nziaauc mv baac yie mbuo daaih yaac zoux diqv dien gorngv bun mbuo buatc gorngv yie mbuo naaic se zoux daaih a'maanc haaix mbuo daaih zuqc buatc liuz a'maanc. Ndau wuov mv benx maanc haaix mbuo zuqc buatc liuz aqv. Tov zuiz camv nyei gorngv nzengc mbuo naaiv gorngv waac mv mbui. Ndau wuov laengz zingh camv jiex. Ndau wuov juoqc meih gorngv ndau wuov meih mienh gox mienh mv haih zoux. Meih ndau wuov mv baac yie duqv nyei ndau wuov, mbuo jiex ziex doic gorngv ndau wuov mbuo gengh hnamv yie camv nyei, ndau wuov mbuo cingx daaih ndau wuov guangc ziangh hoc daaih zoux ndau wuov bun yie yaac mv ginv jiex ndau wuov bun naaiv mienh muoz cien-ceqv mangc yie, mv baac laengz zingh camv nyei. Ndau wuov yie gorngv da'hnangv haaix jangx gorngv jiex daaih nor, kungx gorngv laengz zingh hnangv. Yie mv baac hiuv duqv mbuo gorngv a'nziaauc doic, mbuo juoqc doic yietc zungv, mbuo hnamv nyei camv nyei, ndau wuov mbuo cingx daaih ndau wuov hnamv daaih hnangv nor zoux daaih bun yie, lengc jeiv nyei bun yie, yie mv baac laengz zingh camv jiex oc. Ndau wuov se zoux daaih liouh mbuo nqaang bun zeiv-fun mangc nqa'haav, yie fu'jueiv mangc, cingx daaih laengz zingh camv jiex, da'naaiv gorngv camv. Ih hnoi mbuo i hmuangv nyei cuotv seix hnoi, ndau wuov mbuo hmuangv doic horpc fiem gapv eix daaih zoux ih zanc norm ndau wuov yinh, ndau wuov zuangx mienh muoz, ndau wuov daaih gan mbuo heuc wuonh ndoh suiz nyei, ndau wuov muoz-doic fu'jueiv yietc zungv gorngv horpc fiem dongh eix cuotv qaqv cuotv za'eix cuotv zinh nyaanh daaih zoux norm cuotv seix zipv naaiv, aengx mbuox taux yie mbuo, yie mbuo yaac zuqc yaac ndau wuov yaac daaih taux naaiv yaac daaih mv haih gorngv haaix nyungc, yaac mv haih zoux haaix nyungc, se daaih buangh doic orqc. Nyei ndau wuov ih hnoi zioux liuz cuotv seix zipv zuangx mienh gorngv hungh yiem nduoqc junx, zuangx mienh nyei hauv-guaang daaih gorngv gan youz mbuo, nziex mbuo i hmuangv heuc wuonh ndoh suiz, gorngv fuoqv wuonh houc sin, fuoqv mbaeqv houc maengc. Yietv leiz maaih wuonh houc sin, yietv leiz maaih mbaeqv houc zueiz. Ih naaiv mingh gorngv nyei goiv nyei siang-jangc zaangv, ndongc tin taux loh hnangv suiv dang liouh. Gorngv ih hnoi jiex liuz, mbuo ih muonz lungh njang, njang hnoi mbuo mingh wuov bung, mingh wuov douc wuov, mbuo cuotv haengh mv bung luonc louc, gorngv zorqv siouv ziepv jiem youc siouv ziepv nyaanh. Mbuo oix longc gorngv haaix nyungc hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc. Fu'jueiv yaac dauh dauh gorngv nyei hnamv mbuo domh mienh buoqc yieh gengx zieqv, bun ninh mbuo mingh horqc dorngh doqc sou, kauv wuonh duqv wuonh, kauv uv duqv uv. Gorngv kauv jien duqv jien, kauv zeqv duqv zeqv, ninh mbuo oix longc haaix nyungc, mingh hoqc haaix nyungc bun ninh duqv haaix nyungc nyei yaac se daaih mv haih gorngv haaix nyungc, se daaih gorngv i joux gorngv buangh taux, gorngv youz mbuo, aengx caux ninh wuov laengz zingh mbuo ih hnoi Oakland yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi daaih gorngv mbenc, gorngv zoux ih zanc norm zipv naaiv, gorngv mbuox taux yie mbuo mbenc duqv ga'naaiv nzangc nzangc nyei bun yie mbuo nyanc. Gorngv yie mbuo yaac laengz zingh mbuo gorngv mienh muoz cien-ceqv gorx gorx youz youz, dauh dauh gorngv daaih tengx ninh mbuo mbenc norm zipv naaiv zoux liuz, ninh mbuo maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Mbuo gorx-youz, mv gorngv gox, mv gorngv lunx, mv gorngv m'jangc, mv gorngv m'sieqv, dauh dauh zungv maaih fing maaih sopv ziux mbuo oc. Aeqv, nor yie yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv, nor nzung yie yaac mv haih cenv lorqc. Nor daaih mv haih cenv aqv. Cenv oc. Cenv aqv. Mbuo mauv yiem luoqc junv haic wuonh oc, guei oc. Cien aac, se benx aac, naanc aac, guaih cuotv nyei liuz oc, wuonh weic nzuonx loh houc buonc oc, sienx oc. O, yie se nyei mbuox heuc Dangc Fuqv Wangc. Laengz zingh jiex ziex dauh mienh muoz, mv mangc faix heuc daaih gorngv waac bun naaiv nyei domh naamh buv mbuo i hmuangv. Mbuo cuotv seix hnoi, ndie nyungc yaac haaix dauh yaac gorngv nzengc mi'aqv. Yie se gorngv joux waac-jatv bun mbuo i yietc zungv buang jienv mbuo i hmuangv nyei cuotv seix hnoi. I hmuangv cuotv seix hnoi naaic, Mbuo hnangv haaix nor lorz duqv naaic i dauh, i hmuangv mienh juangc yietc norm jamc zaangv naaic, hnangv nor haih lorz duqv nyei aqv. Naaic, mienh gox gouv waac gorngv, yietc liuz mbuo nyei cin seix yiem yuonh maanc seix fouh cai, cingx daaih haih buangh duqv nor. Daaih liuz ih hnoi mbuo zuangx mienh muoz, ninh mbuo yaac haih hnamv taux, ninh fu'jueiv haih hnamv taux. Daaih mbuo mienh naaic yietc liuz mienh gox gouv waac gorngv, mbuo zuqc longc dorn longc jueiv. Mbuo mv longc dorn mv longc jueiv lorqc nor, mv maaih ziepc torngx mienh. Haaix dauh yaac haih gox nyei. Meih mangc mbuo gorngv waac, gorngv waac mv norm ga'naaiv mv baac haih gox nyei oc. Lauh nor ninh waaic nyei. Aeqv, mbuo naaic haaix dauh ndongc haaix nzueic, ndongc haaix yaauc yaac, ndongc haaix guai yaac, se maiv lamh cunx ninh daaih gox. Aeqv, jamc zaangv naaic maiv tiuv mv nzuonx. Mv baac mbuo zuangx mienh fingx-soqv houc liuz nor, jamc zaangv tiuv nzuonx. Gorngv waac nyei faang yaac aengx lunx daaih. Aeqv, mbuo jamc zaangv yaac aengx nzuonx daaih. Mbuo mv nzauh, mbuo nyei hnyouv njien-youh. Yiem naaiv jiex mingh, naaic se cuotv seix hnoi, yie yaac mv haih gorngv nduov haaix nyungc bun nyei mbuo ziex dauh zoux gong wuov deix mbuo mienh gorngv nzengc mi'aqv. Se buang jienv mbuo fouh cai nyeic mienh. Mienh gorngv cin seix yiem yuonh maanc seix fouh cai. I hmuangv nyei jamc zaangv yietc zungv juangc wuov, yietc zungv duqv jiex liuz norm domh cuotv seix hnoi, mienh gox gouv waac gorngv wuov, haaix nyungc naaiv maaih jamc zaangv gunv hnangv. Mbuo mienh naaic mv norm ziangh hoc naaic mv maaih jamc zaangv gunv. Bun mbuo ziangh 10 hnyangx yaac duqv nyei, 1000 hnyangx yaac duqv nyei, mv maaih jamc zaangv gunv oc. Mbuo nyei i hmuangv horpc fim horpc eix dongh liuz cai-doix naaic mv maaih jamc zaangv gunv. Gorngv maaih jamc zaangv gunv nor, ninh saauv jienv ziouc caux nor ziouc maiv zoux daic fai zoux nor naaic, mbuo naaic mv bun ninh maaih jamc zaangv gunv. Mbuo gorngv zuqc bun ninh hnoi-hnoi yiem-youh, hnoi-hnoi kuh yiem, zinh nyaanh yaac duqv, goux naamh nyouz yaac wangc, fun-faqv yaac wangc. Mbuo ganh i hmuangv yaac horpc fim horpc eix, siangx saan tongx luc hiaaux setv tongx cuonh. Hnangv wuov zanc mbuo siang-gauv siang-gox longc jiex nor, wuov zanc wuov mbuo longc nyei ziouc 28 hnyangx hnangv. Ih zanc mbuo dongh 50 hnyangx, mbuo aengx gauh hnamv jiex, gauh oix jiex. Meih haaix dauh zeiz mv zeiz, haaix dauh yietc zeiz guoqv zeiz namv zeiz, se gorngv zeiz nor, mbuo zaangv hlo deix. Laengz zingh mangc daaih mbuo dauh dauh oix nyei. Norm naaic mbuo zuqc zuotc norm jauv jauv oc. Mbuo mienh naaic haaix dauh yaac haih gox nyei mv baac cai-doix naaic mbuo zuqc haaix nyungc haih guangc. Lui-houx naaic loz nzengc guangc, lutv naaic loz mbuo maaic guangc, auv caux nqox naaic mv maaic oc. Mbuo yietc liuz longc taux, yietc liuz mv maaic. Yiem jienv go zeiz yietc liuz zeiz go yietc a'hneiv, yietc zeiz go zeiz maaih mengh dauh, buang jienv ninh mbuo fouh cai nyeic mienh domh ginv domh ndeic, hnangv wuom, hnangv lungh caux ndau hnangv koiv nor. Se gorngv daaih ziepc zuiz nyei mv baac se laengz zingh. Zien-zien nor, da'nyeic wuov bueiv gorngv liuz nor, yie mv zuqc gorngv aqv oc. Aengx liuz aengx zoux sai-diex ninh aengx gorngv liuz aengx gauh mv zuqc gorngv, ninh buang gitv mingh ni. Mv baac se daaih da'nyeic wuov tov laengz zingh da'nyeic wuov mbuo yietc zungv mienh muoz gorngv caux jienv yie aengx yietc dauh, daaih caux jienv hoc gorngv Zanc Buv Baeqv gorngv se juoh nyei, se nyietc nyei hnoi. Funx daaih nor mv baac gengh da'nyeic wuov gorngv 50 hnyangx nor, mv baac gengh zuov lauh dangh nyei se daaih taux ih hnoi oc. Mbuo gorngv zeiz gengh zuov lauh deix nyei. Wuov zanc laaix, wuov zanc wuov yie fu'jueiv faix ziangh hoc haiz nyei die, buatc nyei haiz nyei die mbuo gorngv 30 hnyangx lengh aqv nor, daaih gorngv 40 hnyangx, hnyangx yuv naaic gox haic nyei nor. Ih zanc naaiv buatc da'nyeic wuov mbuo nyei mienh muoz, mbuo ganh aengx yietc dauh, aengx caux jienv mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv daaih duqv 50 hnyangx. Hnangv mbuo duqv mbuo daaih duqv zuqc deic-bung daaih, mv baac corc se buatc haaix dauh corc se buatc lunx nyei. Se daaih da'nyeic wuov se nyietc nyei hnoi buatc mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuo tongx nimc domh mienh nyei en-zingh, gorngv mv haih la'kuqv domh mienh nyei en-zingh. Hnangv mbuo jangx taux mbuo nyei domh mienh nyei en-zingh nor, yie hiuv duqv nyei ih hnoi mbuo cuotv seix naaiv, gorngv mbuo nyei se nyietc naaiv, mbuo jangx taux die maa, ninh mbuo nyei en-zingh, ninh mbuo dorh mbuo ndongc haaix kouv, mv deix yietc diuc mbuo jangx taux. Nyic ziex daaih, mbuo aengx jangx taux gorngv mbuo a'hneiv haic, mbuo corc se maaih maengc yiem jienv ih hnoi. Hnangv a'jang sai-diex gorngv nor, mbuo naaic mv zuqc da'nyeic wuov gorngv jiepc zaangv, naaiv saauv number hnangv. Naaiv mbuo da'nyeic wuov hiuv duqv gorngv mbuo taux 50 hnyangx aqv, mv baac corc se mbuo corc se wangc siangx nyei, corc se lunx nyei. Yie haiz mingh Faa^laangx, mingh buangh zuqc wuov guei horqc njiec wuov zanc ninh ganh nzuonx da'nyeic wuov deic-bung wuov, ganh nzuonx seix wuov. Ninh gorngv taux gorngv, Ei, zanc aah, wuov zanc lunx nyei ziangh hoc nor, mv nangc ndongc haaix hnamv auv lorqc, mbuo corc mingh nziaauc naaiv. Ih zanc gox daaih naaiv gengh haiz daaih nyei maaih mbuo nyei auv naaic haih zoux mbuo nyei a'nziaauc doic aqv nor oc. Mingh daaih haaix ndau naaic haih zuqc jangx jienv auv, auv mingh daaih haaix ndau jangx jienv nqox benx a'nziaauc doic gauh hnamv wuov nor ninh gorngv. Fih hnangv nyei, jangx hnangv sai-diex gorngv nor, yie sienx duqv sai-juoh caux sai-baeqv naaic aengx gauh hnamv, weic zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux nyei jauv zoux duqv zuqc fu'jueiv cingx daaih tongx nimc ninh mbuo en zingh, cingx daaih tengx ninh mbuo zoux norm sin nyienc. Yie mbuo zuangx mienh muoz cien-ceqv, yie nyei, meih nyei domh mbiaangc caux jienv tov buang gitv mbuo i dauh gorngv sai-baeqv sai-juoh mbuo gorngv zuangx mienh nyei hauv-buang daaih gan mbuo heuc wuonh ndoh zuiz liuz, gorngv maaih wuonh hoqc sin, maaih mbaeqv hoqc maengc, maaih fing daaih ziux, maaih sokv daaih nzie, aengx daaih nyei wuov 50 hnyangx naaic daaih nyei wuov mbuo corc se aengx maaih ziex norm 50 hnyangx mingh wuov ndaangc nyei. Tov buang gitv.